subscribe Siapa Lamine Yamal? Bocah sakti titisan Messi yang selamatkan Barcelona. Yamal mengawali perjalanan di La Masia sejak 2014 atau ketika berumur 7 tahun. Dalam perjalanannya selama memperkuat tim muda Bar, winger kelahiran Spanyol itu menunjukkan talenta luar biasa sehingga menarik perhatian banyak pencari bakat. Yamal dipandang sebagai salah satu prospek terbaik akademi Barcelona. Bahkan dia mendapat label titisan Lionel Messi di usia yang masih sangat belia. Performa berkilau Yamal lantas memikat hati Sevi Hernandez selaku pelatih tim utama Barcelona. Alhasil, pada awal September tahun 2022, Yamal diberi kesempatan berlatih bersama skuad utama untuk kali pertama. Lemin Yamal bersinar dalam kemenangan Barcelona atas Villarreal pada pekan ketiga Liga Spanyol 2023-2024. Barcelona membawa pulang tiga poin penting dari kandang Villarreal di Estadio de la Ceramica, Minggu 27 Agustus tahun 2023. Sempat mengalami tertinggal. Tim asuhan Sevi Hernandez berhasil membalikan keadaan dan memenangi duel dengan skor 4-3. Awalnya Barcelona unggul 2 gol lebih dulu, tetapi kemudian tertinggal 2-3 dari Villarreal. Barca pun selamat dari kekalahan berkat dua gol tambahan dari Ferran dan Rabet Bondoski. Peran Lemin Yamal dalam laga ini tak dapat dikesampingkan, Meskipun tidak menjebol gawang lawan, si bocah sakti berusia 16 tahun mengarsiteki gol pertama Barcelona yang dicetak Gavi. Torehan tersebut membuat Yamal memukir sejarah sebagai pemain termuda yang mencatatkan asis di La Liga pada abad ke-21. Yamal juga ikut andil untuk gol terakhir Blaugrana pada menit ke-71. Dia melepaskan tembakan yang masih membentur tiang, namun bola muntah bisa disambar oleh Lewandowski.